Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Uroe nyoe nakeuh uroe rayeuk bansa Aceh dan neugara Aceh, dan geutanyoe wajéb tapeuingat mideuen prang pucôk Alue Simi nyang ka teujadi bak uroe 5 September thon 1910 antara teuntra peunjajah Beulanda deungon teuntra Islam Aceh. Abu Chik ulôn, Teungku Chik Mayet Dindi Tiro, atau Teungku Mayet, nyang jeuet keu wali neugara bak watée nyan, reubah meugulée maté syahid dalam mideuen prang nyan, deungon dua aneuëk-aneuëk beudé kafé Beulanda dalam jantong geuh. Sidadu Beulanda nyang timbak droeneuh nyan dumnam jipeurayeuk uléh kafé hingga jiboh bintang bak dada jih uléh Raja Beulanda keudroe jih. Uléh kafé Beulanda jipike nyan kheueh aneuëk beudé nyang keuseuneulheueh, nyang payah jitimbak, nyang peutamat prang kolonial jih nyang paleng panyang dalam seujarah. Teutapi, keunira jih nyan salah, seubab uléh bansa Aceh ka geupiléh Teungku Chik Ma'at di Tiro, aneuëk keumuen droeneuh nyan sibagoe wali neugara barô nyang sambong peujuangan peutheun nanggroe. Watée manyét Abu Chik ulôn nyan geupuwoe geujak tanom u Tangse, meuribée ureuëng agam dan inong Aceh geuseutôt di likot sira geumoe. Uléh toto Beulanda ka jibalot luka-luka bak badan droeneuh nyan deungon ija peureuban putéh, nyang jinoe ka abéh mirah deungon darah droeneuh nyan. Uléh rakyat Tangse, ija peureuban nyang meulabô darah Abu Chik nyan geukeubah dan geukoh ubit-ubit dan geuweuek sikrek sapo keu ureuëng-ureuëng bako Tangse nyang geukeubah trok 'an uroe nyoe sibagoe keuneubah pusaka nyang meuyum lagée na. Saboh keunangan keu droeneuh nyan nyang geungieng cit sibagoe ajimat nyang keuramat. Uléh teuntra Beulanda nyang jak prang geutanyoe di pucôk Alue Simi, Kolonel H. J. Smith jituléh peukara keujadian nyan dalam buku jih, Marechaussee in Aceh, lagée nyoe. Uroe nyoe, 5 September 1910, teuntra ulôn meuteumeung keumeunangan rayeuk dalam mideuen prang pucôk Alue Simi. Kamoe teumeung Teungku Chik di Tiro. Kamoe peuingat keumeunangan nyoe deungon kamoe meunyanyi lagu Wilhelmus, lagu keubangsaan Beulanda, ban saboh Gunong Tangse. Deungon keujadian nyoe, kamoe harab prang ka habéh. Teungku Chik Mayet Dindi Tiro nakeuh sidroe peumimpin nyang carông that, bijaksana, dan kreueh. Gobnyan na sidroe ureuëng nyang beutôi that hubongan deungon Tuhan geuh. Gobnyan ka geuhôi uléh ureuëng Aceh tang lôn nanggroe. Gobnyan hana soe gantoe, seubab hana soe laén nyang raya peungaroh lagée gobnyan. Sabab nyan, mideuen prang Alue Simi nakeuh saboh keumeunangan militée dan puliték keu geutanyoe Beulanda. Sidadu nyang timbak Teungku akan teuba u nanggroe Beulanda, jak teurimong bintang nibak jaroe droe Raja Beulanda, Ratu Wilhelmina. Uléh H.C. Dijkgraaf, ahli seujarah Beulanda, geutuléh dalam buku Aceh dan Sumatranches lagée nyoe. Ureuëng Aceh geukeubah ija peureuban nyang ka meulabô darah, nyang geungui lé toto-toto Beulanda bak geupeutheun supaya bék rôh darah nibak luka bak badan Teungku Chik Mayet Dindi Tiro. Ija peureuban meudarah nyan geukoh-koh dan geuweuek ubé ôk sapo. Cit meu-ureuëng Aceh nyang bako-bako lagée na nyang jeuet teurimong atra nyan, nyang geungieng lagée saboh barang suci nyang peuingat keu peumimpin nyang geuseuneulheueh nibak saboh famili pahlawan nyang raya that nyoe. Ija meudarah nyoe mantong geukeubah dan gét that geusöm uléh rakyat Tangse trok 'an uroe nyoe sibagoe hareuta nyang meuyum lagée na. tanda meusambat seutia deungon famili di Tiro. Watée geutanyoe jeuet keu saksi keu hai nyang lagée nyoe, soe nyang han teuingat keu narit Marcus Antonius dikeue manyét Julius Kaisar dalam forum atau majeulih nanggroe Rom 2000 thon nyang ka u likot. Ureuëng nanggroe nyang geuteuka geujak com luka-luka Kaisar dan geusampôh darah droeneuh nyan deungon ija meuneukue geuh. Nyoe na nyang gadée siurat ôk droeneuh nyan keu peuingat. Dan watée maté geuh, geutuléh nyan dalam surat wasiet sibagoe peuneulah nyang kaya raya keu aneuëk cucoe turon-teumurun. Patot geutanyoe teupeue, bah that pih bansa Beulanda ka jijak prang geutanyoe, jih hana jijak peuhina geutanyoe Aceh. Uléh Beulanda jiangkée geutanyoe na hak teuh bak talawan jih, bah that pih nyan susah keudroe jih. Huköm prang antara bansa meuadab dan sifeuet pahlawan jipeudong paleng tan bak reutak pang dan panglima. Nyoe meulaén nibak musoh si peunjajah geutanyoe uroe nyoe, kafé Indonesia Jawa, nyang hana jiteupeue sapeue peukara hai keuhormatan dan keumuliaan. Jih ka jijak rampok geutanyoe, dan watée han jitatem bantu, jikheun beurangkapeue keu geutanyoe nyang poh reuta, geutanyoe jipeuhina. Saboh peulajaran treuk keu geutanyoe nibak mideuen prang Pucôk Alue Simi, na kheueh geutanyoe nyang udeb bak masa nyoe wajéb tameudong lagée indatu ka neumeudong bak masa udeb droeneuh nyan, bak masa tapeutheun keumeurdekaan nanggroe Aceh nyoe deungon peunutoh nyang kon lagée na, dan hanjeuet leungoe sagai-sagai. Meunyoe geutanyoe hana meurdehka dalam udeb, bah kheueh meurdehka dalam maté, syahid. Dalam peukara meurdehka bansa dan nanggroe teuh, hanjeuet sagai-sagai sigeutu saho deungon kafé peunjajah. Hana kompromi dalam peukara meurdehka. Lagée ka neukheun uléh Teungku Mayeddin di Tiro, geutanyoe na dalam prang nyoe seubab ureuëng chik teuh nyang ka syahid dan seubab aneuëk geutanyoe nyang gohlom lahé, nyang hak aneuëk miet nyan wajéb tajamin. Geutanyoe dalam buet nyoe sabab masa nyang ka u likot dan sabab masa ukeue, supaya tapeuseulamat pusaka nibak turonan nyang ka u likot keu turonan ukeue. Dalam prang Alue Simi ka neupeuleumah lé ureuëng chik geutanyoe, pakriban ka neumeudong dalam buet nyoe deungon hana cok dan ragu-ragu sagai. Uléh Panglima Beulanda dalam prang Pucôk Alue Simi, H.J. Smith, jipeugah dalam kéh bajée Teungku Chik Mayet di Tiro, jiteumeung saboh surat keu droeneuh nyan nibak peumeurintah Beulanda, nyang disinan jimeujanji, meunyoe neutem piôh prang akan jibri dumpeue. Surat nyan hantom neubalaih, jiteumeung bak manyét droeneuh nyan. Nyan kheueh saboh jeuneumeueb nyang paleng meumakna. Baroe, bak 4 September, na kheueh uroe lahé nibak sidroe peumimpén geutanyoe nyang that meugah, seureuta sidroe gurée bansa Aceh nyang that mulia, na kheueh uroe lahé Teungku Hasan Muhammad di Tiro bak thon 1929. Uroe nyoe hanjeuet tapeutuwoe cit. Deungon seubab droeneuh nyan kheueh geutanyoe jeuet tamuphom keulayi peue makna nibak tameuudeb meurdehka dan tameumaté syahid. Le that iéleumé nyang payah geutanyoe meurunoe nibak peue nyang ka gobnyan tinggai keu geutanyoe. Leubeh nibak 100 buku geutuléh dan wajéb geutanyoe baca dan tapeupham. Meunan cit le that su audio nyang geukeubah keu geutanyoe dan geutanyoe deungoe dan tapasoe dalam até teuh. Geutanyoe bansa Aceh wajéb tameudoá dan kirém Al-Fatihah keu droeneuh nyan nyang ka geuwoe bak Allah bak 10 Juni thon 2010. Pakriban watée gobnyan geumeuudeb deungon hana geupeutimang peukara pribadi pih meubacut. Iéleumé gobnyan kon mantong geupeugah bak geutanyoe, sikab gobnyan geumeuudeb pih jeuet keu cuntoh geutanyoe tameuudeb. Gobnyan hana geubôh watée nyang mubacut pih dalam peutimang nanggroe dan aneuëk bansa. Gobnyan hana mubacut pih meupeusia-sia watée nyang hana meumakna. Mandum watée gobnyan peuna untuk peubuet peukara meurdehka. Bah that pih dalam sakét geuh mantong geupeubuet untuk peukara nanggroe dan bansa. Pakriban bak saboh watée, gobnyan teungoh geu-opname di rumoh sakét di Swedia deungon bak jaroe wie keunong infus dipasoe ubat. Teutapi jaroe uneuen geuteumeuteb, geutuléh surat dan laporan peukara nanggroe nyang jeuet geupeusipreuk bansaboh donya. Watée jitham lé peurawat rumoh sakét untuk han jibri peugét buet dilée teungoh masa sakét, peue geujaweueb oleh Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad nyan keu peurawat, "Kah kapajoh gaji untuk peuubat ureuëng sakét? Ulôn nyoe teungoh sakét ka peuubat. Pakriban ulôn piôh nibak buet nyoe, bah that dalam sakét, seudangkan di nanggroe ulôn ureuëng teungoh maté tieb watée jipoh lé peunjajah." Nyan takalon kheueh disinan pakriban geutanyoe payah tameurunoe bak droeneueh nyan untuk tapeubuet buet nanggroe nyoe deungon han jeuet sagai tabôh-bôh watée nyang sia-sia. Gobnyan na geupeuteubiet saboh narit nyang meumakna leupah na. Peue narit nyan? Watée geutanyoe beudôh éh, wajéb tanyong bak droe peue nyang ka lheueh tapeubuet keu Aceh Meurdehka. Dan watée takeuneuk jak éh, tatanyong keu droe lom peue nyang ka lheueh tapeubuet keu Aceh Meurdehka uroe nyoe. Meunan cit, bak tanggai 8 September nyoe, uroe syahid Abu Chik Ishak Daud, nyang syahid geuh jipoh lé peunjajah Indonesia Jawa. Abu Chik Ishak Daud nakeuh salah sidroe aneuëk bansa nyang jeuet geutanyoe cok cuntoh nibak pakriban geumeuudeb mulia dan geumeumaté mulia cit. Watée udeb kheueh gobnyan nyang meuteumeung meurunoe dikeue Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad di Libya, iéleumé gobnyan geuteumeung nyang hana geukeubah keudroe geuh, geubri keu aneuëk bansa nyang laén. Sabab deungon keuyakinan gobnyan dalam buet peumeurdehka nanggroe nibak peunjajah, maka gobnyan geumat saboh jabatan dalam buet Aceh Meurdehka sibagoe Keutua Umum Peunerangan Aceh Sumatra Meurdehka di Malaysia. Nyang watée geuwoe nanggroe dalam prang pih gobnyan geumat jabatan nyoe cit. Dan gobnyan ka habéh umu jipoh lé Jawa. Dalam jipoh nyan, ureuëng nyang poh Jawa nyan saban cit lagée nyang poh Smith, nyang poh Teungku Mayet awai. Jipeuék pangkat 12 droe nyang poh Teungku Ishak Daud nyan. Wak, jiwoe Jakarta jibri pangkat. Persis lagée ureuëng nyang poh Teungku Chik Mayet jameun. Jibri pangkat nyang manyang. Nyang meunan kheueh peunjajah nyang jipeugét ateueh geutanyoe. Jipoh geutanyoe, jih meuteumé pangkat. Nyan kheueh makna geutanyoe ka dijajah. 'Oh noe mantong, nibak ulôn bak peuingat prang, mideuen prang bak pucôk Alue Simi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.